Nga take opportunity pacl nuh kwewa ma oasr ma sikyak in fahk kuhtuh srihk ke service. Kuhtuh suwos alsracng. Tuh nga fin siyuck kowos liye tuhlihk inge sramsram, kuh in kuhtuh suwos tiacna kahlwem nuh se. Pwacnwacng kuhtuh srihk na met, oasr ma nga nuhkanlah, tuh elos, pacl se luhn sucu elos kunohkohn. Nga sramsram srihpac yohrohltahl ekuh kac. Kuht tuhkweni ohiyac kuh ke Kuhn Luhluh. Kuhn Luhluh el usrnguck, Kuhn Luhluh wiyacl Pahpah Zacchaeus. Kuhn Luhluh wiyacl Pahpah Zacchaeus el usrnguck, Kuhn Luhluh pahyuck se wa koiyac, sie muhtwacn ma pihsrlac met ke gospel. Ma wiyacl Pahpah Penteleki, se pihsrihkihn, mukul se, kuht na mahtuh tuhma Lucy ma, nga tiac wi sucu se, Alif kihsen Sol. Mwet sahyac nga tiac, ma to. Na oruh, ke kuht oruh ke kohn uh, loeslac tuh ma na in tuhkweni lasr in oasr pac srihpac nuh sin mwet se luo ma enenuh. Kuhn Luhluh el pahyuck sel wa koiyac, oasr tuhlihk ekahsr nahtuhltahl, sie pa Sos. Kuht sramsram ke tuhlihk nahtuhl Sos, Zacchaeus, Kuhn Luhluh, Oran, Akma, sucu se na. Tuhlihk sifacl, Sos na pa Peter. Peter fuhkihn pahyuck sel sracn Lifac, nahtuhltahl pa, Daniel Sos. Lelu, Nkalkal. Pa ingacn sucu se Peter se inge. Tiac Peter kaclo, tara, tuh tamuhlwel, sie na Peter kaclo. Tuhlihk se tuhkuh inge pa Abraham, muhtahltahl Abraham. Eli ma, Boaz, Joshua ma. Pa inge tuhlihk nahtuhl Kuhn Luhluh. Oasr pac tuhlihk se nahtuhltahl liki kuht uh. Na ke nga sramsram, nga fin fahk uh, sie tuhlihk na pa Asher. Pa Ari, pahpah Ari ma. Na kom ac ngwetlah liye, oasr tuhlihk nahtuhl Ari inge. Pa ma ke full se. Na fah Zacchaeus, tuhlihk wiyacl kom tiac etuh na fah study na ke tuhlihk nahtuhl Zacchaeus uh, kom tiac etuh pa fahsr ah, lahp Sos, Joseph, na Joseph el pa nahtuhl tuhlihk se ma tu. Tuhlihk wiyacl nahtuhl Joseph ma kuhtuh oasr inge. Fihl lom pacl an. Fihl luhk uh kuhtuh pacl uh nga nuh se. In fact, nga fahk na tuh lah kom luhk uh. Yac luhk ke mas uh petsac kac. Nga tiacna lihksreni ohsun se inge. Pa ingacn. Pa ingacn ip luhn Zacchaeus ke Kuhn Luhluh, fahsr pa, ac nwe kacl uh, nwe kacl Joseph uh, inel pa Notwe. Nahtuhl Notwe, pahtpaht Notwe uh pa Daniel, Nesiphon. Na Daniel el misac, ma wi pa kioken, se pac Jebukiah, nwe ke tish na ke larma. Ruth Kuhfuhs, se pac Nesilala. Pa ingacn, tiacna na ohiyac kwewa tuh mwet ma nga esam pa inge sucu se inge, tuhlihk wiyacl Nesiphon Joseph, Negro inge. Pa Notwe. Tuhlihk ingacn, ma nahtuhl Nesiphon, Daniel met. Na Daniel, ongaiyac misac, Nesiphon se pac se, Kuhn Luhluh se ma wiyacl pa Zacchaeus. Oruh mwet uh luhman se. Ac pac se Kuhn Luhluh tiac ma oraclah Emilia. Eltahl Emilia ma. Pa inge u se ma Lisbeth, Isaac, pa ma tuhlihk ingacn. Pa ingacn tuhlihk nahtuhl Nesiphon tok se Kuhn Luhluh. Na pa kom liye tuhlihk inge oasr ke. Kuht fin som nuh ke sucu lal Deaconess Yosko, Deaconess Yosko el, pahpah tuhmwacl uh pa, el tuhkuh ke, kuht el pahngon, kom tiac wi Kormwek Paht. El pa inge, Kormwek Paht pa inge. El pa Klingon. Frederick Klingon, Tahl fahk, nga fahk muh tahl ac fahk mwet wiyacl an suc, na kuhpahsr lal nuh sel ingacn Frederick el fahk se, ninac kin Talpe. Ninac Talpe, ma wiyacl pa, ninac Srah, ninac ke season ma, nga muh pa lal in tapacn se inge. Ninac Srah Vicente. Ma wiyacl eltahl pa ninac se ma kuht muhta fahk muh North Wepu. Srackna mwe nga sucu nga fahk lah. Na ma wiyacl eltahl pa pa Kenye Manuel. El pahyuck Saipan, tuhlihk nahtuhl pa Akin ma, ac Osepa. Pa inge tuhlihk wiyacl Senel uh, ac ninac kiyacl Yosko. Na tuhlihk wiyacl Yosko inge pa, komtahl etuh tahklac pa Makina. Tuhlihk na we, nga sonoltahl ke tuhlihk nahtuhl Miyosi, nga sun tuhlihk nahtuhl Alisa Kioken. Tahmtahel se pa eltahl pahyuck se inge. Pa, nga liye ma kuhtuh tuhlihk inge tuhkuh ke oasr pac inge. Pa ingacn tuhlihk ke sucu se lasr inge. Sucu se lal ninac Kenye, ninac Talpe. Na tuhlihk nga fahk ke ah ke tuhkweni lasr ah muh, usrnguck, watwen, kahto, mukul, ac infote. Mwet se inge pahngpahng Simon. Sramsram kacl Simon, Simon el pahyuck, nga srackna suk mwet inge lah fahk sucu lal. El pahyuck oasr tuhlihk luo nahtuhl met. Inel pa Suse, pahyuck sel Stephen, tuhlihk na Suliana, pahyuck sel Otto, Oresma. Pa inge tuhlihk nahtuhl Simon. Na eltahl muhta nukuni sramsram kuht lah watwen pacna, luo tiac tuhkuh. Lah eltahl misac we Fafa, weluhllah Thomas. Thomas el nahtuhl Klafa, Nena, Utwe. Ma el fahk nuh sel ah pa ma kuht lohng, som fohlohklac mwe inge, som tiac pahyuck luhn kiyuhk ah. Tuhlihk se inge oasr sel tari, inel pa Hosea. Na el fohlohk ke pacl kunohkohn muhtuhn se kiyacl met ah, pahyuck sel Sruerin Tong ah. Sruerin Tong ah, ma wacngihn mahtuh ma pa inge muhtuhn se. Pahyuck Sruerin Tong ah, na pa orwaclah tuhlihk ekahsr ma fahk inge. Tuhlihk kacl Frederick ah, tuhlihk kacl Vicente ah, tuhlihk kacl Manuel ah, Saipan ah, na Notwe. Pa ingacn sucu se nga etuh ma oasr yohrohsr uh. Nga etuh pac ma pa kuhtuh eltahl oasr ke. Nga tiac rang ke sucu tamuhlwel srihsrihk, komtahl fah fahsr na fahk. Tuh nga etuh ma pa ingacn kaiyacn sucu se ma kuht fahsr nuh ke tuhlihk nahtuhl Joseph, ac tuhlihk nahtuhl Ignatius. Make sense kuhtuh? Pa, eltahl fah fahk ke pacl se eltahl tuhkuh ohiyac fin se inge, nga nihkihn fin se inge, fin met ah pa kuht tuhkuh. Na kuht fahsr nuh ohiyac kuh in tuh ahkpwacryelah, elah Terry, ac tuhlihk nahtuhl inge, ac tuhlihk wiyacl Maskanlah, Chester, Northway, elah pahyuck sel Lyndon inge, suc pac ma oasr inge. Mwet ma nga muh kuh in lah kom fin sramsram kom fahk lah ma kom muhta se. Nga fin sramsram ngan kuh in fahk kuhtuh srihk kac. Tuhkuh lowos tuh program lowos oruh ohiyac kuh, nga fahk muh susu se met an, nga luhngse fahk kuloh sin tuhlihk utuan ke ilyak na, in kuh se inge, kuh university inge, in kuh in wi oraclah. President H. Wacngihn, wacngihn na wacngihn ilyak ke in lohng program ma lal. Group inge pa inge, kuht suk ma mwesahs in orek. Na, utuh ma luhk, ma use pa inge. Tuh ke as much as possible, kuht tuhkweni na orekma. Na pwacnwacng, nga aol ya Pastor Richard in fahk kuloh ma luhlahp sin tuhlihk utuan ke tuhkuh orek on ma aol kuh, na oruh Ruth el wi on kuh nohfohn na. Pa inge ma fahk nuh sel, tuh nuh sesr na ke alu uh, kuht kuloh ma luhlahp ke pacl se inge in weluhl president ma, kowos lohng, ac suhpwacng enenuh luhn orekma in kuh in muhta met uh, sie kihtin pacl lowos, ma pwacye pa kuht oruh inge, sramsram na inge, on sacn kowos in liye muhtahsr, kuht otyak nuh yuruwos, kuht pahng ot moton sro. Wacngihn koanon pacosr, tuh mukwikwi uh pa inge. Pacl sie se sruhmuhnlac uh, kuht fahsrweni fin kuh in oruh ma suhnakihn pac fin ma ahkkweye sewos. Pa oasr lasr uh, pa na nga luhngse fahk kuloh ma luhlahp sin sucu. Wacngihn quotations luhk ke ma suhmuhslah. Nga wi kowos alu, nga lohng ma nga lacna tuhkuh wo tari nuh yuruwos. Pa na nga kena fahk kahlwem lah ahkkweye sewos. Pa inge ma kuht kuh in oruh ke pacl se inge, ahkkweye ne ke na pacl se ma Seattle, oasr pacl lal wi kowos, srawinya, kuhnuh. Pa inge fahk luhk uh, tuh met liki nga muhta uh, nga ngihsre komtacl lah komtacl kuh in yuck on soko. Nga fah muhta na pwacye. On soko nga fahk muh, oasr sie lwen engan, ac fah sa na tuhkuh, ac nga kom tawi ke lwen fong. Sie chorus, luo chorus. Sang kiyac. Oh, sie chorus, luo chorus, chorus. Aol, Sie pahngpahng Abraham. Nga fin fahk inel pa, Boaz, Joshua ma. Eli Abraham, Abraham se lal Linton Abraham, Taran. Sie Eli Abraham se inge el sikyak luhkwel na Linton Abraham. Pa ingacn Abraham se ma Lazarus el pahyuck nuh sin. Pa nahtuhl Cameron. Indian Cameron. Ingacn, mwet se lal ah el pa luhlahp kuh, el pa mahtuh ke muhtwacn ke sucu wiyacl Sos inge pa pahngpahng Kenye Niatkun. ten kapihn se, Niatkung. El pahyuck sel Oran. Pa nuh kacl Sittelah ma. Ma nga lah, Sittelah, pahyuck sel Frederick. Pahyuck sel Oran, Obed. Met, Kenye Obed. Nga tuhkuh Nichiro. Mwet ke ma kuht etuh. Oacna ke nga fahk sucu lal Larry, nwac ke Larry ma pa nwac. Oacna ke Nichiro. Ao. Kuloh ma luhlahp, Cory. Kuloh ma luhlahp, Pastor. Mahtuh likin sucu. Srihpac pa, nwac ke srah mwet pahs, el tuhkuh in aolo me, el ke mwet Kosrae. Na pahp mahtuh inge Israel, arlac enganwack lah el pahyuck sel Imeter, el kihtaclah acn Luko ma muhta kac. Sie fahlac nuh ke sohsohk we sruhsruhno ah, sang moul in muhtwacn kikiacp. Na pa nga fahk muh nga pastor tiacna na sie, pastor el arlac na sahssahs ke fahk sucu inge. Na nga, meac ma luhk ah, tuhkuh na oruh me, nga srwack nga study kacl inge. Nga oruh, nga ke fahk kuhtuh ma ke fahk soko inge, pastor tamuhlwel tari. Ma inge fahk uh pa, pastor el muh ke quote ke Bible, a nga quote. Ohiyac se kapkapwack nuh Seattle mihsenge pa, nga tiac sramsram lahlmwetmwet. Kain se pa inge. Pastor el kena kain, el etuh Bible. Na kuhtuh mwet uh ac tuyak sramsram tuh, nga tiac sramsram lahlmwetmwet. Tuh ma se nga fahk kac uh pa, nga tahfuh God ke oruh luhn God nuh fin acn Seattle. Na nga quote. Pa kahlwem ke Jisus elan fin sahkseng, lohsrlah facluh ke srihpen ma koluk uninyac fin sahkseng. Na lohsrlah se fin facluh kuh ac fin acn se ma Jisus elan we ah, ahkkahlwemye lah God El tuh. God El fin nuh ke sorolah sron muhtahl, tuhsruhktuh ma se sikyak ah pa facluh quote se nga quote ke trumpet pacl luo ukukih, sie tari. Pa Jisus el tuh tari ke langkama. Sie lal ah, trumpet ac ukukih, mwet nuh kwewa wacngihnlac kuh in la nuh ke orwaclah luhn God. Na pa oruh, kom enenuh in luhlahlfongi, nga enenuh in luhlahlfongi. Fohlohk nuh ke kohn. Kohn ma nuh ke kohn uh, tuhlihk na wo atac se. Wo atac ke fuhsr ah, na sritacl se orek inmahsrlon lah Tafunsak, Moses wiyacl carry ac tuhkuh tuh mani. Mani na pwacye, mani lwelah nohfohn na. Ac kohn, el ma mani ke class se ingacn Tafunsak. Pahluh ohsun, oacna eltahl in oacna sie kahsruhsr. Oacna sie kahsruhsr. Kuht luhngse liye. Tuhlihk mani ah, wo atac, kuht luhngse liye ke pacl srihpac. Ma se mani ah kuht ke alu. Na, kohn el kuhtanglah. Na Moses el fototo na oruh. Nga tiac wi, ma nga esam nga liye pa nga sruhmuhn. Kuh, ac pa inge, ma se tohkoh pa, kuloh sin tuhlihk pwacye, nga kalweni ma pastor pa. Kuloh sin tuhlihk pwacye. Wolacna se inge ma kuht puhlakihn ingena inge, pa kowos tuhkuh orwaclah. Kowos tuhkuh on lasr, oacna in on inkuhsrao ma. Arlac sun na pwacye. Na, siyuck luhk uh pa, nga kuh in mwet tu. Tuhkuh na tuhkuh ke pacl ma oasr mwet lasr misac uh, muhtwacn kuht sang mani. Ke kalmac pa kuht kahsruh. Tuh God El kuhtanglah tari koluk facluh. Pa ke kalmac. Na wo ke kuht toeni uh, oruh engan nuh sin kais mwet se inge uh, mweyen pa God El luhngse. Na oruh ma kuht etuh, pa God El kuhtanglah tari ingena, na tok kuhtuh, ne tok ma pahtpaht lah kuhtanglah. Na acn se arlac ma arlac pwengpweng, fin utwe sifilpac tuhkuh, on na kuht sang. Na oruh tari ma. Na nga lwelah pahpah Masaki, Nese, som na Kosrae ke ohsun seltahl, pa nga lohng muh pahpah Masaki lal mas, ac fuhkah ohinge. Kuht pac kuht mas. Tuh kuht fin misac, na kuht stuhngkacsr in yohk. Na ma na, pa inge sramsram uh. Ahkkweye kowos, ahkkweye tuhkweni sesr inge uh. Nga fahk sel Larry, muh Larry tuhkuh, na tuhkuh, ac oswelah wo lal pahpah. Right? Ahkkweye kowos sucu an. El sensenkihn kom tahfonglac ke Abraham se lal Winslow, tikin oniyac ma arulacna tiac tahfonglac. Ingena lohng na pacl uh sin sucu uh. Vicente, Eugene, Itna Terry, Mama, Ela, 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 Lamanize, Terry, Ela, Ela, Kuloh, na ke mas pacl in sifilpac. Kuloh ke nga tu fin tuwos, kita sina. Ngan wi sramsram nuh kwewa in kaksakihn God ke pacl lasr ke ekuh se inge. Kuloh luhn God nuh sesr ke pacl se inge. Enenuh kuh na lihksreni ahkkweye ke kuloh lasr se inge. Na, ke pacl luhn sucu uh ingacn, Pastor Remster el ahkkahlwemye piacng se, fahk lah eis na koron pahtuh. Na, kuhpahsr. Nga nina kiyacl mas konuhlah, kuht first cousin. Arlac oasr na sesr na. Ke srihpen pacl uh nga muh pa nuhnak. Met liki nga fahsr nuh met, nga tahfwelah nga akihlen kowos nuh kwewa. Kuloh nuh sin mwet luhn church nuh kwewa, etawi. Kowos nuh kwewa, utwe organization ke kuht akihlen oasr kowos ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp nuh suwos ke sulaclah lowos, inse puhsisacl lowos in tuhkuh oasr sikyak ke pacl se inge. Nga luhngse pac akihlen kuhpahsr luhn mas uh, pa oasr met ingacn. Kuh fin tiac sucu lal, luhn plwacn kiyacl uh. Kuloh ke lwelah lowos in oasr tuhkweni se inge. Ac wacngihn kahs yohk na ke ahkkahlwemye ke pacl se inge, puhsren kuloh muhkwena. Kuht sesseslah tari ke kahs luhn God ke lwen mihsenge. Kuht lohng mwe luti ke alu met ah, alu tok ah, yohk na nuh ke alu tok ah, pa kuht kwewa nuh sihk ke lwen mihsenge. Kuhtuh ma fwack ke kalmacn wik se ah, ke lwen ke kalmacn wik se ah, sramsram ke Paul, Apollos. Nga luhlahlfongi rit se inge oasr ke lwen ekahsr ke. Na nga kom fin nuhnkuh ke kuhtuh pacl uh, sifacna srihpac kalweni kihsen siyuck se ke mwe rit se ingacn inge, ac suc Apollos uh, suc Paul uh. Elos mwet fahkwack. Paul el ikwiyac, Apollos el ahksroksrokye, God el ahkkapye. Na meac yohk ke mwe rit se ingacn? Pa kowos orwaclah. Ma yohk se kac pa God. God pa sot nuhnak nuh suwos. Mwet wiyacsr fin acn Seattle, kowos oasr ke pacl se inge. Rom 12 fuhs 15, fahk ohinge, engan yohrohlos suc engan, tuhng yohrohlos suc tuhng. Ma suhmuhslah kuh na tahfonglac. Tiac se ma sesr ke fwackyuck. Ma suhmuhslah sesr ke luhngse. Oasr kwewa ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp nuh suwos kwewa. Pa inge, Pastor Alma fototo ma na ahkkahlwemye in aollah kuhpahsr lasr nuh ke ma se inge nuh suwos. Alperian, mwet Kosrae fin acn England, kuh utuh organization, kuh kowos nuh kwewa suc engan in oasr in kahlwem ke pacl se inge. Kowos finne ma srihklac kahsruh kowos oruh ke pacl se inge, tuhsruhktuh ma inge kwewa ma yohk ke riti lasr, ac oasr riti lasr ma kowos oruh. Ahkkweye kowos, kowos tuhkuh ahkkweye kuht sucu se inge ke ekuh se inge. Enenuh ke fahk kuh pa srui lasr. Ahkkweye kowos pac ke oruh kowos ke lwen se inge se pa inge. Kuloh nuh sin God ke ma inge, kuloh ke nuhnak lowos nuh kwewa suc ahkkahlwemyeyuck ke ekuh se inge. Kuloh ma luhlahp. Nga tuyak in ahkkahlwemye nwe ke luhlahp, Srackna luhpan, na fahk muh, kiti kom wo na mukwikwi. Pa ingacn ke kain ma ke George. Ya, inge pastor ma pa se wo. Pahpah, ne yos ko, dan ma ke se ma, ne lohng ne yos ko, pahpah pa oasr ke se se. Ya, atiac pacl ke srihpen yac 4 nga wi tuhlihk wiyuck me kuh ke, nga muhta oruh high school ke nga graduate, nga mention nga pastor. Nga sang luhn sin God ke nga wowo lowos, kuh, toeni tuhlihk wiyuck me, Terry, tuhlihk nahtuhl. Pwacye, kom yac lwen se ke ma nuh kwewa. Wacngihn sramsram, nga sifilpac fahk sahyac, luhngse na fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos kwewa. Nga tuhkuh ke ip luhn Thompson, sucu pacna luhk Paul, eis kuhtuh, nga pastor, touch base kuhtuh kac. Wacngihn ma sahyac, usrnguck, ma fahk sahyac, kuloh na ma luhlahp. Kuloh nuh sin church union, kuloh nuh sin mwet utwac ke, na pwacye Pastor Francis, kahs na pwacye. Nga liye muh elah kuhsrek som nuh ke sucu uh, nga nihkihn on, tuh nga muhta pacna white. So, kuloh. Nga pa inge, ete loes fahk luhk uh. Nga na tuyak in na Terry, tuhlihk wiyacl Terry uh, kwewa fin acn Seattle. In fahk kuloh nuh sin nuh kwewa. Kihtin ip se tok inge, sramsram luhk uh som nuh sin sucu uh. Especially tuhlihk nahtuhl. Nga lohng eltahl arlac mwet kahlwem tari, eltahl arlac fofo. Wacngihn ma sahyac, eltahl arlac ninac, and help each other out. Kom pa na pahpah tomomtahl an ke in sikyak ke wacngihn. Nga ahksahfye sramsram luhk uh ke kihtin na story, pastor na el fahk lah pahpah ma se ki, nga esam kihtin story soko luhk ke. Kuh pastor, pahpah ma se ke Seattle, first time in a long time. Pastor el ma met ne ma nga in sramsram lecture. Na kuht yac ne aya, kuht som niti Klein Yard. El tari ne isrwacsrlah, sie ma isrwacsrlah. No, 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 no. Nga eis pacl uh ke ip luhn gospel. Pwacye kuh ne akyak tin service ke church lasr, attraction pac se ke tin service. Ke alu sin, Bible in sifacna fahk kuh ma nuh sin mwet nuh kwewa, yohk nuh sin mwet Kosrae Seattle, fah ke in kuh yurin. Yohk na pwacye kahsruh, kuht pahngon kahs Kosrae ke muhtwacn ke pahngon ke kuht ke muhkwena na yohk se ma kuht tuhkuh tuh sikyak liki acn se. Kuht wacngihn acn se ma sikyak, kuht pahngon wacngihn ohiyac wo, nuhnak wo ma God El ahkkahlwemye nuh sesr inge, kuh sik nuh sesr, ohiyac nuh se ah, aolmacn fahk kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa. Yohk puhs ma nga tahfwelah, enenuh in fahk kuloh. Tuh ma pacl uh, fahk lah, ngan fin eis pacl na se pa ingacn, oruh nga etuh lah nga sifacna kalweni na kuh in fahk luhpan kuloh luhlahp tari lasr sin mwet Kosrae Seattle nuh kwewa. Kuloh na ma luhlahp ke kahsruh nuh kwewa na kuht eis, puhlakihn awareness ke community lasr. Ohiyac se sikyak nuh sesr. Kuloh ma luhlahp ke pacl lasr. Kuloh kaksakihn God ke moul lasr nuh kwewa. Nga luhngse kain mwet luhn church Uren, mwet kol lowos ke mura luhn, luhngse fahk kuloh nuh suwos nuh kwewa. Kowos na kahto ma kuht muhta kuh met uh. Finne kahs in kahsruh ma kowos oruh nuh sesr uh, nga pahngon na muh na ahkolah fin pa mahtuh, kuht pacl uh se kuht ahkolah se, in fahk kuloh nuh suwos nuh kwewa. Tuyak na in fahk sucu srihsrihk se lasr inge, tuhlihk wiyuck, tuhlihk nahtuhlos uh, tuhlihk alkosr, ahkosr nuhtlac, ahkosr muhta. Na mahtuh emet pa Yoslin, na muhta met uh inge, na nga, Berta, el na General, na tuhlihk Barakat. Sike, na met uh inge, na General, Nemina Carson. Gina, na General, na Tarde, na JC, na muhta met uh inge, Ronnie, na General, Medina Dolores, Chinoski, ma srihpac met lasr na Kosrae, in pahpah nahtuhl nuh. Nga muh pa inge fahk fototo luhk, luhngse fahk kuloh na ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Kuloh. Luhngse paing kowos nuh kwewa, nga tiac srwaclah lah suc, ke srihpen pacl uh, nga paing kowos nuh kwewa. Fahk luhk uh, nga tiac tuyak in fahk kuhtuh ma ke mwe lutlut mihsenge kuh, nga luhngse na aollah nuh sifacna in fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa, ke puhsra, ke on, ac ke ma nuh kwewa. Pwacye, arlac upac, tuhsruhk kuht ac kampare. Kuht ac sang nuh sin God, tuh in kahsrwe kuht ke ma inge nuh kwewa. Kuloh ke kahs in ahkkweye, kuloh ke ma nuh kwewa. Tari luhlahp. Ma se kain puk ma oruh thank you. Oruh na kuhtuh in na oruh tuhlihk muhtwacn pastor. Tuhlihk muhtwacn pastor ingacn pa Deaconess. Oasr pac tuhlihk mukul limekohsr kuh ohnkohsr wiyacl. Na, nga oruh sihk fal ke lah kain sramsram, nga ahkkahlwemye lah sikyak se wik se na ma, carrier se na, se na ma, na, sikyak kapkapwack ingacn, ma se nga kom elos sruhmuhn ke fong se na emet ma, ituckyang nahtuhlos inge. Acn Lelu kom tiac finne etuh, kihtin pacna mahno. Mweyen pa ingacn acn ma sucu se inge John Kesha ingacn tawe. Na oruh, fong se met ingacn, ke ma elos sruhmuhn ingacn, sikyak koflah in tuhlac. El koflah in tuhlac, oacna in ahkkolukyeyuck ingacn me, pastor, tifoklac, ma laud nuh sin environment se ingacn. Ahkkahlwemye lah tuhlihk se inge ma elos eislah. Na oruh, tukun na ma laud ingacn na, wo na ke mihslac. Na, tuhkuh luhn sikyak uh, na in kuh in lutlut. Na pa tuh tahfwe ma in kuh in tuhkuh nuh, tari in kuh in kuhtuh se inge. Yohk. Kuht arlac tari lah ke nuhnak se inge, luhman sin Terry. Ke kuhtuh yohrohsr nahtuhsr pac inge, kuht puhlakihn pac kahsruh na yohk lal ke nuh ke Kosrae, kuht finne ke na pac. Ac siyuck. Kain in mukwikwi nuh kwewa ma oruh inge, el arulacna sisken kuh. Oruh ke pastor siyuck kuh in aollah pahpah kuh in, pwacye, elos arulacna ke wi pac in, oasr ke in kuh in kapkapwack nuh sin mwet nuh kwewa. Yohk na kain in tuhkweni inge in fahkwack pac kuloh lalos nuh suwos. Sramsram uh ac pa inge, nga kena ahkkahlwemye lah pa ingacn srihpac se nga muhta in aollah sikyak in fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Kowos tuhkuh kahsruh in kuh in ahkfihsracsrye pac nuhnak lalos ke ahsor lalos ke pahpah lalos. Nga wi pacna sramsram ma orek in kuh in fahk kuloh ma luhlahp nuh sin tuhlihk nuh kwewa, kowos, nga arulacna akihlen pac lah kowos arulacna, kowos pa ma, oacna in akihlen ahkwoye, oacna ke ma sruhmuhnyuck ke Barnabas inge. Barnabas el etweyuck ke srihke in kuh in ahkwoye inmahsrlon mwet Christian pacl se inge. Ke nga liye lowos ingacn, oacna in mwet ekahsr pac, mwet puhs ma muhta, pa pacna oacna kihsen siyuck se nuh ke etawi, ac piac mwet kol lowos inge. Ma se upac elos koflah in tuhkuh wi kuht, wi fwacksrak muh mwet upac inge elos koflah in tuhkuh wi kuht. Nga finsrak muh Nguhn luhn God in kuh in kuh nuh sesr kwewa kuht in kuh in liye nuh ke luhn se inge, moul fal. Ac pa inge fahk kuloh. Wacngihn pacna na Terry se ingacn, aollah ki lal uh, nga ke kain pacna se, renruki pa se. Nga arlac kuloh ke sramsram nuh kwewa, yohk na, sramsram na pastor Lata, ac ke nga ke tahfwelah ke, el fahk lah, tamuhlwel se pa George Asher, pa na wacngihn kikiacp kuh se in fahk ah ma last name lal, tuhlihk mukul actor ke sifuhk ke wacngihn, Dennis. Pa last name Dennis. Nuh ke muhtwacn kiyaclos an George Asher an, elos tahmtahel se. Ninac kiyacl tahmtahel se ingacn pa Sepin Luckow. Na suc Sepin Luckow, awiyacl pa Sepikol. Suc Sepikol, ninac kiyacl Tuloina ma. Na ninac kiyacl Sepikol, Sepin Luckow pa Sepin Eli. Suc pa Sepin Eli, awiyacl Suwineo, suc Suwineo, ninac mahtuh. Ac ahksomlah. Kuloh ma luhlahp pac. In pain mwet kuht fahsr ma inge, muhta yac tuhlihk nahtuhl, tuhlihk wiyacl, kuhpahsr lal nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp sin God ke ma inge nuh kwewa. Nga tuyak ke pacl se inge in aol, etawi mwet Utwe, organization Utwe sislah koluk. In tuhkahkuh na march yohrohlos, elos orani envelope se ingacn aolos in kuh in sang kahsruh elyah ma oasr yuruwos sucu an. Nga us fahsruh envelope selos orani inge ma srihfacl na atacn coins pa na. Finsrak ma inge in kuh in kahsruh elyah oasr yuruwos an, kuht liye pa kuht pacl uh lah in toklac oruh kuht tari ahtuyang na welah plwacn luhn mwet Berean inge pa tuhkuh kuht oasr inse inge. Na ke ma luhn etawi ke na an kuht ac tifoki fah sifilpac tu ma liye lah kuht ac pwacye fuhkah. Na mwe pa inge oasr ma yurin kahsruh, in aol kahsruh luhn Utwe, in kuht tuhkahkuh na kihtin sacn inge finsrak in kahsruhwos. Kuloh na ma luhlahp. Bye bye. Kuht som kuht tari.